Vuosttašolbmot Norggas vuhtojit davvin sámiid guovllus. Arkeologalaš roggamat čájehit ássamit juo 10 000 jagi ovdal Kristusa. Vi kan ikke vite hva språk den tidligste befolkninga snakka, og heller ikke om de kalte seg for samer. Men det vi kan se ut ifra arkeologiske funn, det er at ingen forhistoriske perioder i Sápmi tyder på at en befolkning erstatta en annen. Og når vi kommer frem til cirka 2000 før Kristus, så viser dekorerte beingjenstander klare likhetstrekk med samiske former. Så et visst monn av kulturell kontinuitet mellom steinalderbefolkninga og samene kan utledes. Sámi álbmot lea buot boarráseamos čearada sámi guovlluin. Vuosttaš čearddalaš namahusa davviálbmogii oaidnit 98 jagi maŋŋel Kristusa. Dalle ilmmai čálus mas vuosttaš geardde namuhit sápmelaččaid. Romalaš historjáčálli Tacitus gohčoda álbmoga Fenni, ja daid oaivvildit leat sápmelaččat. Dat šattige sápmelaččaid namman máŋga čuođi jagi. Álbmoga namma bijai vel nama eatnamii gos ásse, namalassii Finnmork, mii mearkkaša sámi heana. Árra gaskaáiggis čilgejuvvojit sápmelaččat čuoigii álbmogiin. Sápmelaččaid návdet leat okta dain álbmogiin geat vuosttaš geardde leat geavahan sabehiid. Vikinngaid áiggis juo gilvališgohte vierrásat sámi luondduriggodagaid alde. Gávppašeamen, vearuheamen ja rievideamen dolvot sámi gálvvuid eurohpalaš márkaniidda. 1300-logus álge sámi eatnama koloniseret. Eará álbmogat bahkegohte sámi guovlluide, mat ledje juhkojuvvon siiddaide. Siidavuogádagain lágidedje sápmelaččat iežaset beaivválaš eallima ja gaskavuođa eará siiddaide. Siidda jođihii siidastivra, mii válljii jođiheaddjis. Siidastivra celkkii vuoigatvuođanjuolggadusaid ja doaimmai duopmostuollun. Dušše siidamielláhtuin lei vuoigatvuohta luondduriggodagaide, mat ledje iežaset guovllu rájiid siskkobealde. Árbevirolaš siiddat nohkagohte juo 1600-logus. Mearrideaddji stáhtat gáibideišgohte vel eanet vearu. Muhtin guovlluin mákse sápmelaččat vearu njeallje sierra vearrogáibideaddji oktanaga. Sámi eatnama koloniseren čuzi garrasit siiddaide. Sápmelaččat fertejedje bivdit eanet duhtádan dihte vearrogáibideddjiid. Gottit measta nohke ja nu álge dápmat gottiid ja boazodoallu álggahuvvui. Jagiin 1751 ja 1826 juogadedje njeallje našunálastáhta sámi eatnama gaskaneaset. Norga álggahii 1800-logu gaskabottus garra dáruiduhttinpolitihka. Politihkka lei vuođđuduvvon sosiáldarwinismii, mii attii buoret čearddagi vuoigatvuođa ja geatnegasvuođa bajásgeassit heajut primitiiva álbmogiid. Sosiáldarwinisma lei vuođđun láhkabargguide, dutkamiidda ja geavahalaš politihkkii. 1800-logu loahpas mearriduvvojedje skuvlanjuolggadusat, mat gilde atnimis sámegiela oahpahusas. Finnmárkui ásahuvvui skuvlahoavdeámmát čuovvolan dihte dáruiduhttinbarggu ja internáhtat ceggejedje seamma áigumušain. Finnmárkku ođđa 1902 eanaláhka maid doarjui dáruiduhttima Dušše dárogielagat besse oastit eatnama. Láhka doaibmá gitta 1965 rádjái. Almmolaččat biste dáruiduhttinpolitihka nuppi máilmmisoađi rádjái.